parfum d'Adonis, l'anémone et la rose. Sur la couche d'ivoire où nous te contemplons, tu dors, cher Adonis, et faible aux cheveux blonds. Aux jeunes yeux, pleurer des vierges des Syries, quand le noir sanglier blessa ta chair fleurie, et s'enfuit, te laissant, immobile et sans voix. De ton sang rose et frais baignait l'herbe des bois, sur la montagne et dans les profondes vallées, on entendit gémir les nymphes désolées, et l'écho prolongea leur pieuse douleur. Et qui brise, les cheveux épars, les yeux en pleurs, t'enveloppant encore d'une suprême étreinte, troubla la paix des cieux de sa divine plainte. Adonis, Adonis, tu meurs, et je t'aimais. Te voilà mort, et moi, je ne mourrai jamais. Tu faisais ma beauté, mon orgueil et ma joie, et je ne suis plus belle, et mon corps neige ploie, comme un grand lys brisé par les vents de l'hiver. Je suis déesse, hélas, toi qui m'étais si chère, je ne te verrai plus. Mes lèvres embaumées, plus jamais ne joindront tes lèvres bien-aimées. Mais si du sombre rêve on ne peut revenir, je puis faire du moins, triste et doux souvenir, croître et s'épanouir au sol où tu reposes, sous mes pleurs l'anémone et dans ton sang les roses. Telle parla Kypris, et grâce à son amour, tu renais et tu meurs et renais tour à tour, et tu rends chaque année à la terre ravie, l'azur du ciel, les fleurs, la lumière et la vie. Sur la couche d'ivoire où nous te contemplons, éveille-toi toujours, et faible aux cheveux blonds.